Bien-aimés dans le Seigneur, salut. La deuxième partie de notre enseignement sur la mentalité du royaume. Et c'est toujours le même verset, 2 Corinthiens 11, verset 3. Où la Bible dit qu'il craint que nous soyons corrompus dans nos pensées, comme Ève a été séduite par la ruse du serpent dans le jardin. Le même serpent parle encore dans le jardin. Cette chose qui te dit dans ton esprit, est-ce que c'est réellement Dieu qui a dit qu'on obéit à toute la parole? Est-ce que c'est réellement, la Bible contient réellement la parole de Dieu? Est-ce que c'est possible de vivre dans la sainteté? Est-ce que ça c'est la voix du serpent qui te parle dans ta pensée? Mais je suis venu avec une bonne nouvelle ce jour. Rien ne change si ta mentalité ne change pas. Les plus grandes victoires ont été vaincus dans la pensée avant d'être réalisés dans le physique. Lisons un verset, Genèse 15, verset 5. Dieu dit à Abraham, regarde le ciel, contemple les étoiles, telle serait ta descendance. À travers les étoiles, Abraham pouvait quantifier, mesurer sa descendance. Ce que tu ne peux pas voir, tu ne peux pas posséder. Tu ne peux pas avoir la victoire avec une mentalité de perdant. Tu ne peux pas dominer avec une mentalité de perdant dans le royaume de Dieu. Change ta mentalité, bien-aimé. Pense à ce que Dieu dit et non à ce qui t'arrive. Lisons encore notre verset, dans Marc 11, verset 24. Jésus dit quelque chose de pertinent. Il dit que quand vous priez, croyez que vous l'avez déjà reçu. Donc, la prière doit être en accord avec ta pensée. Tu ne peux pas penser à la pauvreté et devenir riche par hasard. Tu ne peux pas penser à la maladie et guérir par hasard. Commence à penser que tu es guéri. Commence à penser que tu es restauré. Commence à penser grand. Commence à penser à la réussite. Dans Jean chapitre 11, verset 11, Jésus dit que notre ami Lazare dort, il faut le réveiller. Jésus ne confesse pas la mort de Lazare, mais il confesse le sommeil parce qu'il est capable de le réveiller. Voilà la mentalité de quelqu'un qui veut vaincre. Sois béni.